When apo ta amutay met nga aduman tigiti active tayo nga participantsen ken talaga nga quarterly makita tayo nga dapat kita da activities tayo nga kastoy ngem iget ka digito nga panpanawen apo ta adu digiti barbarangay nga tumultulong ije barangay Kalayab lately lang apo with the help of Mega World ken iti liga ng barangay nakita tayo apo nga napintas si pinagtutunos tayo with the different departments of the city government like the City Tourism Office, tumultulong pa iti Community Affairs, ken of course the City Agriculture Office. Babaen met lang iti panulong iti barangay Kalayab City barangay officials na nakaumong tayo ti 177 plus nga basura apo nga imbes kumanga napan iti nang pulyot kadigitoy danom tayo nga makaapektar iti marine life nadalusan tayo apo ket agtultuloy nga regular nga activities ti digitoy babaen met lang ti tulong digitoy na dumang ahensya ken of course taliga ng barangay apo.